kwathi gqi uMiss Ngcoza. May God bless her soul. Amen. Akayazi noba kwenzeka ntoni ndizokhala ke. Uyalila. Ayikasinayo edolophi. Sense ba this is not natural. Ayo kadi. This is spiritual. And andizuye kufunda apha. Ndizofunda nde ndigqibe. Ndiza kulento ithi not of your friends are your friends. Ichomi zakho ziyayibona idestiny yakho. Like for the first time. Kwaba phuma distinctions. Wow. Ezi- Esikoleni. Yes. Eziyi-4. Naye. Hayi wena. Unoba kuthe emveni yabesithi inkosi I chose her. And mina ndinabo otitshala bam abangafundanga otitshala bam beKingdom itsho kum like and yanikhathaza lento lotitshala ba wayingakhumshi yona wayingakhumshi ngoba lento kuzonyusa istandard sabantwana yathi inkosi khona abantu abafunde amagama abangayiphiliyo lento si misplaced njengoba silapha ehlabathini si misplaced omnye ungugqirha kodwa kanandaba nabantu inkosi yatsho le nyoka ke tata inyoka enesila senkukhu yabona inkukhu Yo. inengelo lenkukhu Yes. ekseni yavuka ithi phindithi enza ba onyathelayo Welcome once again kuKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele umoya ongcwele ekhona phakathi kwethu. Kungumusa sihlanganiswa nguye. Uhlezi enenhloso ezinhle kakhulu ngathi. Ngiphinde ngibingelele futhi abangcwele kwindawo zonke la kufinyelela khona le message. Mhlawumbe uyaqala uhlangana nale channel ngizothi ungashintshi ungayindawo. Like asikhuluma indaba ezimnandi eyithinta nje umuntu kanye noNkulunkulu. Ngiphinde ngibonge bazalwane ngokuthi na subscribe na comment na like isupport nje iningi eniyenzayo imikhuleko siyanibonga nonke na kuma channel members siyanibonga nje bazalwane siphinde futhi sinibonge nisazobukela nama advert hayi nje sinithanda ngendlela ezimangalisa balike yep like no like oh yebo hene ni like niqhubeke ni like nje impela once wabukela nje uvela upress ya like nje akasiyona imali uqhubeka ubukele siyabonga kakhulu namhlanje nginaye futhi usiswethu usisinomda yazi mabebone nje yena abantu bathi dala ni complain nithi kanti uphubuya nini ukhona ke and manje uthe angizi ukubuya ngedwa ngizobuya nosiswami omncane usisiphumeza so nje namhlanje hayi ke yonke into nje kupacked kumnandi but ke sibanikeza ithuba baphinde babulise besinabo last time siyaqhubeka la sasikade sigcine khona siphinde simbungelele futhi inkosi tata yeah ndiyaphinda nibulisa abazalwane egameni likaJesu waseNazaretha amen ndibulisa umoya ingcwele khona lokho ekhona sigayida esikhuthaza esakhile izinto esingazaziyo esixazululela inkinga esingakwazi ukuzixazulula thina siyamthanda kakhulu ndibulisa mama bonke ogogo ndinethamsanqa ngelogogo nomkhulu bayandithanda ababantu I think mhlawumbe xa nodlala nabo akunolalo ibe ngomama ibe ngotata ibe ngosisi otata wethu yeah ngaphesheya kwezilwandle ndiyanibulisa abazalwane bonke abantu eSouth Africa ndiyanibulisa yes sesaphinda sizokhuluma kwakhona ngendaba zikaNkulunkulu kuba yona into esinayo ndiyacela ke abazalwane that ndiyamane ndibukela pha kuKota 2 Media ndibona bana abanye abantu aniziviewishe zabe video ngicela niziviewisheni yonke into enziyeni subscribeani likeani ndiyanicela ucela mina yebo kuba niyenzile lonto zasolo ndle lapha estudio sithethe indaba ezibalulekileyo so ndiyacela masubscribe njengomuntu alesithi akubhatala nerand uvela ucofe nje uviewishe ube so uya like yonke lonto ucommente and siyabulela that i-comments zenu zimnandi azisandethusi ngoku ndandikade ndizoyika because nani ndishawuta abanye bendithuka hayi seniyandithanda ngoku ndiyanithanda nami amen siyabonga sisiphumeza nawe sakubingelela Amen.
Mandithathele ithuba nam ndibulise umoya ongcwele phakathi kwethu, ndibulise bonke abantu ababukeleyo kwiindawo ngeendawo. Yebo. Hayi ngirespect isikhathi senu Yes. nje kakhulu. Ngiyabonga ukuthi nikwazile ukuthi nize nizofika nizoshare. Ngoba nani ikhona lento lezili lentshisakalelo le ediyazini sifuna ukuthi abantu ngempela babuyisane noNkulunkulu baphelele. But ke last time wawukhulume ubufakazi kahle ufazi bakho buhamba ukuthi udlule emadrugsini. Ithi singasayi kakhulu lapho ngoba ongabonanga lobo bufakazi uzobona part 1. Ake siqhubeke. Wagcina lapha ya sewukhuluma ukuthi kwane gap year eyenzakalayo 2018 yes. Okay. Ithi nginikeze nje siqhubeke lapho sasamosha isikhathi yes. So 2018 I had this book that I was gifted by my teacher Miss Sese. Le ncwadi ibhalwe nguDaniel Steele ithi Echoes. Like ndandizibuza umbuzo ba uthenga ngithingela into ezipretty nezinhle, uthenga ngithingela incwadi andizokwazi noyifunda le ncwadi mina. Ubufuna ntoni? I wanted beautiful shoes or a necklace, you know, Or anything cell girly. phone. Okay. You know. Yes. Anyway, she bought me a necklace and this particular book, Echoes. Echoes by Daniel Steele. Okay. Say, so in 2018, beginning of the year, I'm not doing anything. I'm home. I picked it up and I read the first page, and I was like, I get it. Daya Koyesbin for the first time in my life. That was the beginning of my journey for ufunda of being a reader. Ne? Yes. Daya ku page yesibini kin yaphela chapter and achopha phansi. Ndayifunda. I fell in love with the characters. I connected with them up until ndimane ndikhala ndiphinde ndincome ndiphinde ndithini yathi yaphela incwadi. So something told me ba ahamba ya e-library uyofunda ezinye. So ndahamba ndaya e-library, afika e-library ndathatha uJewels yayi-green and gold. Ibhalwe nguDaniel Steele. So ndabona uba phaa e-library, okay, nansi yayishelf kaDaniel Steele. And I told myself, I'm reading that entire shelf. Ndizayifunda yonke. So icebo mandibe imember. So xa uzoba imember funeka uyofuna iphepha likaceba. I didn't care. Ndandisenza yonke lento bayifunayo. Up until I became a member. Xa uyimember umane uzothatha phinde ubuyise man. So ndaba ngumuntu like I was reading if I'm not cooking, I'm reading. After chores, I'm reading. Ndazifunda zonke ezancwadi zikula shelf. Ndazifunda. Ivecab yam iyonyuka, ingqondo yam iyavuleka. Like zothini ndandihlala ezincwadini. Njengoba sewufunda awusekho emadrugsini. Ndihlala ekhaya ngoku nomama 2018. Okay. So uba ndilele phansi kwengubo ndiboleka ifoni yakhe ndilayita itorch ndiyafunda manje ndikhwasha. Khwasha incwadi, khwasha incwadi. So ngenye imini ndathi ndisahleli ngo2018. So esisikolo benifunda kuso silapha ecambi kwasekhaya. Something told me ba kakho uhambe man uye pha ufike uthi kula tata uphethe esa school because it's a private school. Iya pha kula director yakho uthi kuye ba ucela umsebenzi uba ikhona isubject efuna utitsho. What do I know about teaching? Nothing. But something told me andichuchumbisa. I remember it was on a Sunday. Hamba. Yangathi ndizokhululeka once ndiye pha then zoba right. Yes. So Siphumeza. Awukabuyeli straight enkosini. Andikabuyeli ndisazifundela nje novels zami ndisazama uziqoqa nami. I can ndiye pha kula tata ndifike ndithethe lento yami ndingayivayo athi la tata yakho ngxaki zakubiza. Akandiphoxa noniphoxa nje ubephoxa kangaka egeza. Hayi waphola nje wathi okay ayindaba. So I remember kuthi gqike ngoku umtshana wami umntana kasisi wami. I spent most of my years with him. Afike ngenye imini endlini athi Siphumeza kukwicawe eChristian Center hallelujah. Ndike mna ke masiye boy. Ake siye I had 1 rand on my pocket. Ndaya pha. Ndafika pha kushunyayelwa for the first time 2018 siye ecaweni. Fika pha wabesithi umfundisi wapha guard your heart. Esithi there are so many ways indlela ongagada ngayo heart yakho ba you can paint, you can read the book, you can write, you can pray. Ndaqoma imandi ayibawela kodwa lento yogada my heart.
kwabizwa i-altar call ndaya kwakunto ethi khupha le 1 rand yakho unikele ngayo pha ndakhupha le 1 rand yam ndanikela mba and then I made a decision ba I'm gonna come to church again next Sunday yayi-gathering nje ya-Wednesday leya so ndaqoma I'm coming to church on Sunday okay qoma yu ndiyakuthanda apha ndizawubuya yani Sunday ndavuka ndaqala ngothanda ufunda iBhayibhile egqithi ndayifunda nje ndifunda i-novels manje ndifunda iBhayibhile novels funda iBhayibhile yes so kwabe kuzoba ku-youth conference ke ngophakho it was around June ndabe ndi-excited after a long time koko nandihlala ndodwa ndizivalele endlini I'll only go out xa ndisiye library I come back I close the door yabo Yes. idolophu andiyazi noyazi akayifuni basomcela uthi ngicela ukukhupha nje namanje ngelo xesha okay ayike okay mane ndifunda mane ndisiya ke phaa ecaweni mane ndisiya phaa and then ngoJune yaba youth conference phaya hayi ke ndabe ngoku sendiqonda uba nami ngoku like ingathi liyaphuma ilanga yabo I feel alive again yabo and nengoma zalapha licawuzi mnandi yabo esithanda ke isilungu tata ba umsa kwethomo uba uvela bengathi sistatyu hayi thomo yonke izingoma zesixhosa avela ngazi kwa noathetho so uthanda izingoma zesilungu so ke la xa ndandikwe it's a color church ngamakhaladi so ke ndaya phayana ndithe ndisakhonza pha around July kwase kwafika abanye abantwana ekuseni besasikolo ndandiye kuso ndiyocela umsebenzi ba ndiyabizwa ngula tata wapha bamandiye pha ndiyotitsha zange latitsha tu nama ndiyazi bana ndiyoxelelana ndaya pha wathi la tata pha uzawutitsha history grade 10 yaqaphela uba ingqondo yami seyiqhelile ufunda so it's going to be easy for me to understand and then interpret for the kids okay so I was teaching grade 10 and in the middle of it I realized I actually love this I love it but ke okingxaki I'm not a qualified teacher anaye no grade 12 and naye akazange akuchecke konke lokho he didn't care wabe wathi ngena ngaphakathi I don't even have grade 12 imagine I have only grade 11 I did this that teacher pa excellence I used to be so uncomfortable when people are calling me teacher ngoma yintoni beninibhanqa because I know I'm not a teacher but I am a teacher ndazokhumbula ke ngoba growing up I used to love my teachers even though andiyithandi le setting yesikolo but I admire certain teachers a lot and I knew that when I'm a teacher I'm going to wear red stilettos yazibona ezixhopsi yeah I loved is setting yesikolo when I'm a teacher not a student okay ofuna uba ititsha ungafunda yabo so ukhula kwami nje I used to love ititshala xa ufundi kodwa kudala ndazibona ndiyititshala I used to zakho ezibomvu I used to admire umiss okwakuthiwa ngumiss Ntshebe nomiss Nombewu nomiss Sanqu yamazine yeah I loved them so much hayi ke ndatitsha ke pha tata nalo grade 11 wam yes and it was great and ke ngabikho into kuthiwa zi-EAs ngelo xesha kangekabikho EAs it was 2018 angabikho kwamuntu kuthiwa makayozama ukutitsha hayi uyayiye wayeqala yena ukuvela ayotitsha nje no grade 11 sisimanga ke eso hayi ke ndayenza lento and then I don't uyayazi mosi i-work politics then andazi noba yayinkosi ke izama unikhupha ngoyiqomba you are done now you need to go then there was this guy who was very bad in the workplace causing everybody to leave so unfortunately I was one of those people ndayeka ngophangela pha that was 2019 around November dagowa tata because sendiqhelile imali even though ngafundanga kodwa imali yona bendiyifumana leyo boyithola beyi-right ndagowa ke sana yabona kuthi gqinje omnye umama esithi hayi eGauteng uzawukhangela umsebenzi ntontoni hey nami thuthu hayi ke sazapha eGauteng usenziwe andisedidizela dizela hayi ke
afika apha eRhawutini umsebenzi Eish. andikaze ndiwufumane but ndiyalila every day andizazi uba ndililela ntoni ikhona le nto ibuhlungu every day ndiyakhala but ndathi ngoJanuary 2020 ndaqoma let me go back home andiyifumani le nto ndiyifunayo yeah ndaphindela ekhaya xa ndifika ngo2020 ecaweni yami kungenwa ifasting nge21 days naqoma for the first time ebomini bami mandike ndiyijoyine lento kwathiwa kuzofundwa uJohn up until chapter 21 ayike ndajoyina kuyatyiwa late ndayibona hayi man imnandi fast nje during that day 6 to 6 okay ayibona imnandi lento man naxa ndithandaza ndiyayiva engathi kukho into eme apha cha andikakwazi uthandaza kakuhle ndiyazi uba mandithini but ndiyamfunda lo lanto and ndiyayiva lento yenza sense lento leba uYesu wabethele emnqamlezweni yathini okay ayike ngo2020 ndangathi ndiyasondezeka apha enkosini uqala kulala fasting fasta kwade kwayophela i21 days but ke ngoku ndathi ndisajonge leyo kwafika iCovid wonke umuntu wahlala endlini yes mina andikazazi noba ndiyagowa ndizaze ndimfumane njani nalo grade 12 and iminyaka yami mininzi ngoku ndizawuthini uThixo kungena xa kunjalo ke ezintweni xa ungazazi kubo uzawuthini 2020 yaba iCovid ndaqoma ndiyavuya wonke umuntu uyadinga akho umuntu nake ngixothiwe ecaweni yami ndiyavuya nami konje yeah kuhleliwe ayike kwakunto ethi in the middle of iCovid njengoba kuhleliwe endlela kwakunto ethi faster ayike I remember the day I started davula ku Matthew chapter 6 sayikhumbulana namhlanje uthi uMatthew chapter 6 seek first the kingdom of God and all these things shall be added unto you yes yaveka chopha enhlizweni I found myself crying seek first it made a lot of sense seek first the kingdom of God and all these things shall be added unto you okay aziba ke kamereni ndakhala qha ndabe ndiziqonda ba ndizoqala ifasting ngoku ndizawuyeka after 7 days I'm just going to drink coffee ayike ndayiqhuba andikayazi noba kufastwa njani mina ndiyazazi enhliziyweni yami ba ndifastile ndiyafunda ke neBhayibhile maxesha understand kodwa ndiyafunda so I had a friend uThembelihle Aplane so ndathi kuchomi yami chomi make sifaste man sifaste every weekend la 3 days simane sifast hayi ke sayenza lanto siya communicate apha efonini ba mina ndiride kubani xa sidibene siyacaciselana ba izwe lithile so after church siyakhulula ngexa after church siyozithengela into ezimnandi siyakhulula sasithanda iDegood ke Degood nebar one chocolate nedrink sikhulule sityezwe elaxesha yes hayi ke we became friends noThembelisa pastor starting from June up until August oko every weekend since day 1 wow up until yabayi birthday yam I remember we celebrated our birthday together senza photo shoot ngo-August Yes. ngo-August okay yes we were friends in Christ we were those girls hayi ke like ngoku andisagoing ngento ba grade 12 ntontoni ingqondo yami ikule nto ndiyenzayo ba I'm seeking yes the kingdom of God the kingdom of God okay so 2020 ndive wethu ndifonela ngomnye usisi athi iza nansi izokwenza icomputer apha esilulo ibasari khandi apply nje hey ndiye pha ndenze lanto fumana icertificate sami ndithathe ndifake ingqondo yami ayitsho ba sisi uyasebenza uyathandaza apha uzongena ezindaweni ongakhange uzicinge nozicinga okay so ayike kube ngo2020 ndilogeli ke ivutha ithi shu selemane ndifonela ke nayo 2021 January I'm reading the Bible at night yes bekho into ethi kum go back again and do your grade 12 you're going to make it this time around 2021 yes I'm going to be 27 years
old ngo-August. Abantwana endizofunda nabo, that means bana ngaphi ngama-2000. Impela. Ndimdala. And as much as I look young, I looked so young. I was the last born, yet I was the firstborn in the classroom. That was the plan of God again. Wow. Because he never wanted me to feel benza uthini basisigxumgxume singaka. Oh yes. Unilibasile kaloku for iplan yakhe ufuna uzukiswa ngam andithi Yebo. mandenza ndayimpukwane encincike Nempela. banizokwazi ndithi na 27 ndibe ndifunda grade 12. Ngoke tata kugcwele apha ezikoleni into yoba umuntu ongapasanga akathathwa kwa grade 12. But I told myself ba ndizothathwa. enye into khona le nditshiloyo kubana phinda Mandiphinde ndavuka ekuseni ndaxelela umama ba mama ndicela uphinde ngesikolweni. Wathi umama okay uzawuthini ndathi ndizawusikhangela. Anayo nemali noma mama kakarholi for uba ndizulazule. But luckily kwathi ekuseni xa ndivuka yangena i-350 ungoyayizi i-350. So I'm going to be able to go around looking for isikolo ngale 350. Ndaqala kwisikolo sokuqala ke ezwelwelile kwathiwa sikho ndahamba ndaya intona esisikolo sikhona isikole ndaya kuso ndathunyelwa eMazizini. Emazizini ke abathathwa abantu abangekho clever, abathathwa abantu abatshonileyo, kuthathwa abantu abapase ngo-D nango-H nango-B baya upgrade abazuqalwa phansi kanje ngam. Ndaya phaa ndafika iprincipal ime emnyango lelinye inenekazi elititshayo phaa. Hey xa ithathwa istatement sam kukho 13 or 27 or 25 imbi ngudismal. Ish. Ndihamba lelinye inenekazi apha lona lipasile ngoku lilinde mna lime apha. Ngoku uthi uprincipal hayi ke awuzukwazi uthathwa wena uba kaloku esi statement sakho awuqualify awufunde apha. Yeah. Elingqondo yami isithi sisikolo sami sokugqibela enza ucela kuso into enzayithini le. Yho. Ndama pha ndalila ndadlisele yenye imbizi. Kwase kwathi gqi intombazanana bethunana kwathi gqi uMiss Ngcoza, may God bless her soul. amen Akayazi noba kwenzeka ntoni ndizokhala ke. uyalila ayikasinayo idolophu ibala okay Askisi ke. Ungakhali. saxolisa thina sicinga sizoncokola nandayeka tata ukhala sorry Askisi. excuse yes yes So ke ndathi ndisamile phaa ndikhala. And then andibacingi I'm just standing ndiyakhala. Kodwa igqila sisi ephuma kwenye office phaa. Andazi noba wava ngantoni wasuka waphuma qha. Xa wafika ndime phaa wafike undwebile ke. Fika wathatha isa statement wathi kanithi ndibone. Apha kukho lo sisi uthi lo sisi and I'm not going to mention her name. Ayisuka akho umuntu uzothathwa apha etshone kanje ntontontontontonton. Then kwathi gqi elinenekazi. Besithi kathi ndibona athi ke naka hayibo akakho bad nje lo muntu makathathwe. Undwebile ke makathathwe. Abesebuza uba ungumboneli lithi ke mna ke ewe. Abezichaza ke naye uba umama wakhe ngumamiya ntontoni. Abendiqhula ke sithi yabona nje umelila ke indlela andwebe ngayo. Ndiyabazi abantu bakwamiya bandwebile. So kwabeka ndiyathathwa ke ngolo hlobo ndingaqualify ndinjalo. Wabe esithi hamba mbothenga iuniform wabe ngixelela uba iuniform yakho injani. So ndabe kanti ndithathiwe ndingaqualify. I went back home excited. Ndathenga iuniform. I went back to school January. Ndaye esikolweni ndaqala ufunda. Seriously ke ngoku ndabe ndifocus enyani. That was 2021. ufocus ezincwadini nasentsindisweni Nasentsindisweni I was going to be 27 years old Yo. at that time. Yeah. Hayi ke but usathana wengafuni because it was not easy for me. I remember I think it was the 3rd week ndifikile pha. Ndafika kukho ikati pha engayaziyo. But one of my roommates Parklayard ndihlala kuyo, one of my roommates decided to adopt this cat
for some reasons I don't know. So mina nabenqoma andiyithandi le gadi, ayinhlalisi kamnandi and ifuna ukhwela kule yami ibhedi. Ayikhweli kule yakhe. Njengoba eyiphukutya nje ayimlangazeleli ifuna ukhwela apha kum. And andiyithandi lento. Ndathi ndibuya ngenye imini ndabuya le kati igabhele ibhedi yami. Ibhedi yami iphezulu yayishiya le yakhe isezantsi. Ndaqonda uba ndathatha ingubo zami. I remember I called my sister. Ndabe ndikhala ba kukho ikati apha. And I can sense uba this is not natural. Ayo kati This nyani. is spiritual. And andizuyeka ufunda apha. Ndizofunda ndide ndigqibe. Okay. And uthi sisi le kati ndifuna ihambe kuba ndizopasa apha. Ndizike mna kayibetha iphume uthi ufunde. So on Tuesday I had to wash blankets. But luckily kwakusesama. Yes. Okay. So ndaphinda ndathi he incwadi zami mosi i-life science ndiyayoyika biology at the time ngela xesha lo sisi. Ayike ndiyifunda oko because ndifuna ingene. But uSatan usile. Life is spiritual. Uyandibona uba ndifuna ufocus kule life science. Because uba ndayipasa le life science that means ndipasile. Xa ndithi incwadi yami andiyiboni. Ndingayibuzi ko roommate bam. Because ndingumuntu othatha ixesha yonke into ndithatha ixesha before I ask, before I do anything. Qale ndizibuza imibuzo kuqala kwakho into ethi tsala la bhedi yabo ngapha kwayo. Tsala pha. Nje ndiqoma andicingelanga noba ndizayibhaqa xa nditsala nantsi ibekiwe kanje uyacaca umuntu uthathile wayifaka. Zange ndibe ndithetha ndave ndayikhupha. Ndayifaka kubhaka wami. Ndandingeka like ndingazazi kakuhle into yoba xa ufumene into yakho ibilahlekile pray for intoni. Thatha ndayifaka kubhaka ndavuya mna qha uba ndifumene incwadi yami. Qha ndaqonda uba ngubani lo undixeleleyo incwadi yami uba ingaphaya uba bendingayazi. Okay ndabona uba ikhona into espiritual apha. So that means mandingahambi mandinyamezele. So roommates zami ke they always complain, bully me, uyathanda ukhumsha ntontoni uzenza bhetele. I end up moving from that room ndiyohlala nabanye abantwana because ndaye ndadikwa ngaba ndiyohlala nabanye. But ke ngoku I got tempted. Apha eyadini yo ukhalisa umculo kukho lento i-oka pipe. Hey tata ndathemtheka ngalamini one. Kanti uzawundiqhwaba ngembama uThixo ndithi shu. Jojo. Mamela about what happened. Yes. Ndathi mpaku nje kambala. Next week kwathi esikolweni kubizwa abantu bebesele kwaze kwathinthini. Yo kwavela hayi kukhona abatshayi oka pipe. Yabo ndiyavela ke ngoku sizawuethwa kodwa ufakwe ngongcipho kwasesikolweni. Yandiva uzandiqabula uThixo wami. Yo nangcoliswa ndabethwa. Ubethwa othisha. Ewe wonke umuntu uyabethwa. Ndabethwa nami. Ndazixela uba hey wandishawuta ke laa ntombi yayivele pha yathi benditheni ku ndithe kuwe undwebile wena. Uyaziveza. Yeah. Sawukubulila. Sawuxabana ke. Ayike ndamamela qoma ayike ndiphumile ngoku andiphindi ndimoshe. Ndiyafocus. Ayike ndapasa nge-first term. Yes. Ndapasa nge-second. Qha uprincipal uyandichukela oko ngoku. Oko uyalibiza igama lami ezilayinini. Kokoko ndenza intlekisa. Nalaa nto bendenza intlekisa indenza uba ndifunde more uba ndiyamphoxa ndizawupasa uzawubona. Yebo. Hayi ke kukho enye imini ke ngoku owandikhwaza ezilayinini. Yo ndalila ubusuku bonke tata. Aba undihlaza njani. And I don't like being embarrassed in a crowd and andithandi loo nto iyandikhathaza. Qoma andithandi lo tata ndenzele undihlukumeze ubomi bam bonke. But yayisisifundo soba ungaphindi uyenze le nto yenzileyo. Ndalila kubusuku bonke. Ndabhalela utitsha wami we-English enandimthanda uMr Scawu. Uba ndikhathazekile andithandi yenziwe nguprincipal. Mr Scawu wahamba yondilanda phaa eXabisile. Awuyanga nasesikolweni? Andiyanga ndiyakhala. Okay.
Eish. wahamba uMr Sicawu wayonilanda Mm. esikolweni ke ngoku into eyayisenzeka into yoba njengoba ndandifunda ii-novels I fell in love with the literature. Oh. So it was so easy for me to understand anything about literature. I'll just rip it apart. Into ebhaliweyo nje ndiyithetha ndiyibeke ecaleni, especially when it's literature. Yes. So ngoku I was helping my classmates. Oh. Incwadi esasiyenza ke at the time it was short stories Changes. And a novel ethi Dr. Jekyll and Mr. Hyde. Inzima ke laa ncwadi kwabanye abantwana, but it was easy for me because I was used ba like in food. Yes. So no teacher wam ke emane ngicela Mr. Sicawu uba man batitshe. So ndandla ngobiza neelantuzo ne-afternoon classes ndibanceda babede bandibiza one of the characters eziphaa ku-Changes, Mrs. Bamji. So isikolo sonke I was Mrs. Bamji. Oh. Nabanye basatsho ndangongingaka baye bathi Bamjerere. Hayi ke so ke uMr Sicawu ke caba naye waqonda batyhini hayi lo mntana uyaditsha lo mntana nyanyana. Hayi ke kwabhala i-exam data ngo-2021. Yes. wapasa 2022 zaphuma i-results I made it Oh, sayibonga Nkosi. ndapasa. Mm. So wahlala I did not apply because ingqondo yam andiyazi bengayazi uba bisebenza. uzobhasa. Oh. I did not apply, so I had to Eh. take a gap year again. So ngondilapha kwi-gap year ndiya-aplya kwiiyunivesithi zonke ndibhizi ndifuna uya emavava uthi girl sisters. Amfonela hayi makuthethe mna ngoku. Okay. Yes. And then ke ngotata wathiwa ke upasile. Every time ke usimaxa uye esikolweni na I pray. Anzazi izinto zakhe zokusela nokuthini. And noba wangxoliswa zibrother yam Lindala, ndithatha ngoba bamphatha kakubi. And ndide ndisho lo mntana zani nimcele lo mntana wacelwa ndim lo. Yiyo lena nimphatha kanje silwe singathethisani. Kanti nyani lo mntana uyazenza izinto mina ndingapha kude inkosi ndume kude. Awasikude. Okay, and then everything because yayithetha ndandikhe ndivuke mina inkosi i-internet ngebrothers zam zonke. I remember ndiphuphe ukhanyiso eswelekile. Ndamfonela umama ndathi ndiyamfuna umntana sekhaya, ndiyamfuna wathi akaswelekanga. Kanti kwakho into yamchekhwela ukhanyiso ezawutshayiswa imoto. Nawayishayiswa imoto wayethena kodwa ikhonto yayimehlela. Ndoyizoba kwi-accident. Accident yeah. Mina ndimphuphe eswelekile ndabe ndikhala ndiyamfuna. Wathi uma hayi nomntana zobela kuwe mntana mbuya yo ndabe ndikhala. Hayi ukhanyiso besebalisa. And then yonke into abayenzayo kuyavela kum. Noba bayabheda. Yes. Like nzokwenza umzekelo nje ngebrother enye ibrother yami lizobe mention bayiphi. Yeah, dibana nabanye abafana bahamba bayozama lento yepolitiki bahamba bafuna ukuthwala. Oh. So yena xa efika pha kwathiwa phaya kulanda ukuthola kwe wathi makayocela i-permission kum because mina ndiyathandaza ngaye. Oh, awu. Wafika wandishawuta wathi hoyi umntana wakho uzuthandaza ngamanye abantu because kwakuyazimosha into zam kuye kwathiwa kuvela iBhayibhile. Hey. Ya umthandazo bwenza bomkhulu So kakhulu. ndiyabavalela bonke okhanjela Yes. bavalela bonke. Eh. Okay, yathi inkosi ke uyabona utata uSimeze epasile. Be a parent. Oh. uSimeze ebengulaa muntu uvela kujonge nje although noma besithi ke ndimxelele zonke izinto ndithi hey endaweni yakho into ethi ndibone ithathu kumuntu othile wakhe hayi sisinyani Simeze ndiphuphe into ethile athi sisi ewe yathi ko siphi parent kulomntana because mama yena umama uyafikela ukungakhathali nje ekuhambeni kwethuba wazihambele eMozambique bakhe noZimbabwe athi mina ndiyakhola ufa kwami ndezulwini njoba ningamameli nje yathi inkosi parent ke ngoku ithi nisathandaza yengoSimeze usahleli ithi inkosi hamba uye kuye umxelele ukuthi oh ngamombo Makaloku. Okay, thetha. yes yathi inkosi mandi yepha ekhaya xa ndifika nafikelele phansi uSimeze ku like kubona umuntu tata ogulela ukufa akagule such but kunuka ivumba lokufa apha endlini man like tata sinemali ndinayo lo malane nayo akhonto ethi mandimnike umntana adinge ile into i-sanitary towels akana towels akanantoni yathi ngosiyayibona into enenzayo ndifuna umzale ke hayi ke amhlambisa impahla zakhe hayi ke siyahleka sonwaba ngexesha lesobabini but ke funa singonwabi kakhulu Simeze ubana unexesha lokonwaba nawavela stop
ube ngaza mnakethela noba ungathi masithethe ngokude kube ngomsomnye awuthetha yena kunento vele istop ake xa stopile nami ndathula sixabane ke ngoxa ndimthethisa inkani athi inkosi kumkasathule erumini funeka umzale ke okay ake ndamshiya ndithe xa ndifike ekhaya endlini yami ndanise Flagstaff athi inkosi ngimxelele uba makaqoqa into buyela kwakhona uze kuyo uthi uyahamba uyotitsha Masesi uzawubuyela kule ndawo ne fast forwarding. So ke ndithe ngoJanuary ngo2022 ndafonelwa ile English teacher yami ebuza uba upasile mina ke abebuza uba upase ngabani English ndabe ndimxelela esithi hayi man ndizawufuna uba umane uninceda xa kanti uthathe igap here uze apha esikolweni. I never took that serious. He was calling me the entire kwamane ndifonela man sithi uzawuza. So I told one of my friends uba teacher myam asuka ungenzi lonto angayi but lento wayithethayo yahlala kum lento ndifuna ukuthi ukhathisha icebo likaThixo wenza ukuthi lento uThixo athi makayenze uSimeza makangayenzi ndiza kulento ithi not of your friends are your friends ichomi zakho ziyayibona idestiny yakho ziyakubona ba uyapi ziyayibona ifuture yakho buya kanjani and bayayibona bizawuphuma phi. That's why you need to be careful uyazi ba umamela abantu because just said no awuzukwenza lonto apha and wayengatsho kube sitsho ngomlomo life is spiritual ndizawutsho again yayisuke le ndaweni lento wayeyithetha yan affect nami nda believe ba mandingayi okay so oko ngondlela usisi ngokafikayo ufika ndi-embedded lento ndibhetlisha nalento ba ndingayi isigqibo sesithathile uba kayi but andizuya but ndiyalwa ikhona lento indifosayo ba iya yebo so sise wathi xa efika yena waba ngathi ukhulule iqhosha andazi ngathi ikhona lento wayi-unlockayo apha engqondweni yami because I remember I even cried at the moment ngokathi iya she just unbattled something qoqento zakho uyahamba zami impahla zakhe zimdaka athi masisihlambe uyahamba manje nandi navendatsho bandahamba Sunday yini athi Simeza xa bekubiza uye wathi sizofika ndidi uyaya so nathetha naye yabe inkosi sithi makaye uSimeza pha yathi inkosi ndimbizele ukutitsha ngolhlobo itsho kum okay and then yabe sithi uSimeza yabe sithi iba ngumzali kuye and I saw the angel apha enxiba ingubo ezinde ezigold ezinanzikileyo and then ibe sesithi inkosi this is Raphael the angel of healing usiphumeze uyohilisha ndimhambisa nalengelosi nguRaphael uzohilisha abantwana abangasaziboni uba bayintoni na so akayotitsha uyohilisha afika ndamxelela ke hayi ke excited uthi njani asisilengelosi ndamxelela ndibangalala ndivusa athi sisi ulengelosi bimephi ndimchazela Simezele lengelosi uthi ngibani igama la wabhala ke wabhala ndambona uSimeza ngathi uhleli endaweni enguround uhleli nabantwana abancinci uyaba umntana xa efika nje umntana engathi ukhuluma nomntana uthi umntana uzalwe autism ingathi yena uvela ababeka isandla baphile because of this angel of autism of healing uRaphael so uzasilale ngalamini oke manje ndivusa sisuthi khawuphinde uqalela uthi yathi ndithi Simeze qoqosha into zakho hayi sisa ndiyifuna mina ndifuna ukuya kulo round ndithi siphumeze ngomvulo ubheke emazizinweni itsho inkosi yes hayi ke waba excited le ndaba kaRaphael and this uyabathanda kabantwana but lena nibomana nangendlela ebehlukumezeke ngayo ngoku besesikolweni akathandi wazonifona ngolosibini sisi wanifonela ndithi Simeze andihleka nawe thatha ibheke uhambe hayi ke wabesenifuna mama hayi uhambile ke into ngoba uhambe enkiniza enjalo esithi uyosaba kodwa uyafuna yeke then ke wabe uyatitsha ke mamela ke so ke otata ndiye ite anibona tata ndiye ndifuna nababili iqoqeka kahle indaba ila emehlweni mawukhuluma nomuntu emazizini 2022 October sekubhalwe exam yes mina wayendibizela tisha liba ndiyoba revisisa abantwana
hayi ndafika nyhani ndabafaka and then zaphuma ii-results like for the first time kwabaphuma ii-distinctions Wow. Ezi- Esikoleni? yes Ezi-4. size naye Hayi wena. for the first time And wena ufika futhi sekuyophela unyaka. hayi ke mna andiyazi noba ndizawuphinde ndibizwe ndizihlalele nje ndizipholele 2022 ndigoduke ndamphinda ndamfonela ke ndathi nakulo nyaka uzayo ke ube ready Oh. wahleka lo wathi university sisi loo nto ndathi simeze uyaphinda phaa inkosi ithe kwezi yunivesithi zonke ndandiaplaye kuzo akho neyi-1 eyandithathayo and inkosi yathi akazuya Oh. yatsha phaa kum hayi ke ngojanuwari I remember ukubona mos xa kusenziwa as fasting emabandleni o-21 days but mna something told me ba just begin, don't wait because ndanalani uba ndizawulinda icawe yam then no yes. don't wait, just start. Oh. Yazothi on the 7th day I was praying and then ifoni yam ndishiye ekhaya mos xa ndithandazana andifuna uviwa ndiyahamba ndiye endaweni ekude inze uba ndizokwazi uba real ndibe ndim akhale in the face of yonke God. le- Hayi ke akwathandazeka tu kwakundethi hamba mbojonga ifoni yakho xa ndifika efowunini yam principal wesasikolo uyandifonela uba ngabani andikafumani isikolo I should come. mandibuye Oh. Okay, so that was 2023 right, so ndizaqala ke ngoJanuary nqa Yes. and he gave me my own class ndandititsha u-12A mna and ndafika pha kukho i-young blood ifundile ke le young blood ndim lo bomvu but ndiyakhumsha mna ingxaki bonke banezidanga tata ndim ndodwa and Hey. babendichukela ngaloo nto wethu but mna ndi-confident mna and like andoyiki ukhetheka ningaba ingqumba phaa nonke andinohoyi as long as ndisho ngestori sam. Yes. So they would do that, they would say izinto wethu ntoni bathethe ngesikolo. I wouldn't even pay attention because I know I'm good at what I'm doing. Yes. Andinangxaki abantwana bam ndiyabafaka bayapasa and think about it, I have my own class. I didn't go to university, but the Isimanga. glory of God is upon me. Ayi, So isimanga. I don't want to even pay attention to you. Ngumntana kaThixo mna. ndathi into simeze ngeyunivesithi ngokuthi wena uthi wena sisindaba yeyunivesithi ithini ndathini kuwe wena uzuhleke Andisakhumbuli. ndathi no university kuwe Ewe and yayindibhora ke laa nto ayithanda uyithetha. ndiyakhona Because ndandifuna useseqeni experience. kaThixo awuthixo uthe hamba kule leni kwanguku Wesithi uThixo ubisi. bizele okwale lena ndandisithi makangene kule ndawo uthi xa sambizele kuyo ngoku akamfune euniversity ngoku umdlulisa kulena into so makayeke iuniversity makamenge iuniversity ecaphuka ke xa ndisitsho ndithi uhleli ungazuyi Because ufuna ukuyakhona. Ndipasile ngoku yintoni ingxaki kunini ndimfuna lo grade 12 so and inkosi kum ithe mandithi makaye phaa emazizini I can natitsha njani ngo-2023. I promise you it was not easy at all. Yeah. Laa nyaka ke ndaphantse ndafa ngawo ke lowa. wagula Hayibo. So ngoMeyi ndaphupha ke phofu uba like it looked like ingathi ndikule ndawo ingathi kukho le ndawo yohlulileyo, there's a hill then kukho abantu abangapha abajayivayo abasepatini ingathi ndifuna uya kubo zii-colleagues zam but ndithe xa ndizama uwela apha ingathi yaveke yavuleka ngathi ndizawuveke ndingene phaa ngaphakathi but ndothuka but andayihoya wethu but eli phupha lahlala phaa kum but awathi uyofikela kubo andafikela kubo kaloku kwafuneka ube ndingene encwabeni kwavuleka kuvuleka incwaba ewe xa ndisiya kwela cala. So ngoMeyi one of our colleagues wayehamba so samenzela ipati, so the party that was taking place ngapha kwala hill ndaqala ukugula ndaqala because phaa kwakuqhuma kukho yonke into kukho i-oka pipe kukho intoni so I went to this party and I remember uba ndaya ekhaya kwaphinde kwakho into ethi hayiya bandicenga yisa mani yisa ndathi ndacengeka ndaya kuba kanti njeba ipati ibingolwesihlanu ngolwesithathu eveke zayo ndizawuqala ukugula
mna ndizibona uba ndiyagula ndizihlelele examesini kanti ndiyagula andizivi uba ndiyafa but umntu ondijongileyo uyandibona uba ndiyafa. yini egulisayo Kubuhlungu umzimba wonke, kodwa ndiyagodola but the last day umlomo wami wawudumbile like ndigula manyanyani. Ndaqaphela uba bendigula nyanyani uba ndaphuma just a week ndabe sendibhitye kakhulu. Okay hayi ke ndahlala ndibhityile ndinjalo ndabe ndinkenenkene ke kodwa ndiphangela ndinkenenkene ndinjalo ndisiya esikolweni noba undithe ndiyakhala because ndizawuthina nyamezelo andingomntu wamanyanyani. I was supposed to die. So bubomi besibini so andiyazi uba ndanditheni ndandiyinto nje nami endingayaziyo. I was so emotional. I remember this other day I'm sleeping ndithi xa ndiphuphe ingathi ndijonge esibhakabhakeni. Xa ndifika phaa ndifika kukho amehlo amayi-2 ajonge apha ezantsi ingathi ndiphaa kwesaa sikolo ndititsha kuso. Kukho amehlo amayi-2 ajonge apha ezantsi. Ndithi ndisajonge loo mehlo kubekho eliyi-1 elinenyembezi eyi-1. Eyi yintona le qha ndiqoma ndihoyi qha ndiwazobela amehlo ndiyibhalele uba I saw 2 eyes ndilizobele ilililayo ndilizobelele. But kuthi kusahamba ixesha ndisazama umeditata on the stream bekho into ethi ndikhona ndigadile akho nto ezokwenzeka. Yeah, so waphela ke u-2023 again. Class yami yapasa with distinctions. I remember how many zazingaphi kule game zaziyi-7. Wow. Again 100%. Akwabikho nto emoshakaleyo uba kukho lo mntu ungafundanga kwaze kwathini. Instead there were distinctions. Wadlula nalaba abafundile. bahamba tata bayipatini nandifuna ukusuka kuloo ndawo kwayiwa epatini ngapha eDurban. Makaloku sisi Sisakho. ngo-2023 phatsha kwayiwa kwi-farewell ke ngoku balisa ke sisi. So kuyo wandichazela awusilenda ke usilenda Ndigqibogula. hayi kandixelele ke uba sisi ndiya kwipati siya kwintoni kanene Kwi-farewell yabantwana. Hayi ke so ndiqonda uba uzomane ndisendela mna kusima xa uyahamba ndiyamthandazela because inkosi ithe kule jeni yakhe yasemazizini mandisoloko ndimthandazela. Yes. Okay hayi ke unoba kuthe emveni yabe sithi inkosi I chose her. And mina ndinabo otishala bam abangafundanga otishala bam beKingdom itsho kum. Ndithi ke mna ke njengoba mna ndandifuna uba ngumsasazi waye ungafuni ungandenze umsasazi weKingdom because umenza itishala yeKingdom yena akayanga esikolweni. Mna tata mna ndifuna uhleka everyday andifuni uqunjwa mna ndifuna kuhlekwe kuncokolwe kuthethwe. Kankusimenza udathi ofune kuhambe nomama sizala ngedate ye-1 nomama. And sithetha sobabini sithethe kusephandla ndifune kuyohlala newele lakho nithethe into engayiyo. So usimeze ke ndiqoma yancapukise lento yale Kingdom yale nto uba usimeze nembizele uba abe teacher at this time. Futhi ndimxhobise ngento yonke. Ndibe nomsindo nqoma ndizuyithetha lento ndiyacaphuka ndithi ndivele ndibombe ndithi uyakhetha. Hawu uyakhetha ngoku abanye abantu benza abantu beKingdom ndandifuna uba ngumsasazi kudala awavuma senje ubana ngoku mina wandikhupha esikoleni ndimncinci wenza abanye eKingdom bona. Simeze uyakhumsha mna ndikwandazinto. Inkosi yathandazela usiphuma inkosi ayiceli ke sometimes kodwa ibana amaxesha bayo kuyibona bana yo ikind iyayiva lento uyithetha aba uyakhalaza but ayinayo enye indlela imihambise ngalendlela qha. Hayi kandixela usimeze venqona manje ndizawuthula first send message sisi asisuhamba ngala ngasePort Edward sihamba ngaseKokstad intontoni and usimeze kanampahla ke ngoku because impahla zakhe zincinci zinkulu. Yakho sebegula abegula. Yes hayi ke my cousin umntana katata uNjaba uTam ulinjalo useDurban ushadele pha. Andazi ba usuwe intoni wayezoba i-motivational speaker. Okay andimazi ke mna sele tshadileke ngukadamncike. Asuka anti ndisagqiwe asuyamazi usiphume izithinto yakhe bawo kule nto yakhe le Kingdom
ndime ngalento yale kingdom noba ndithetha nolime ndithi uSimeze kaloku ngabantu bekingdom mina ndihlela apha ayimyeke mama yangena ividiyo ifonini yam akakhumsha uSimeze akakhumsha akanxibanga sidanga tata into engicaphukisayo apha akafakanga sidanga unxibe nje lokho eblue yayi-black yayi-blue yayileyo ubuyinxibe enanskin yayilokho black nanxibe u-black and white wayedilitha wena la video zikhangela kwi-laptop so uyathetha bonke ame nabo bafaka izidanga zabo bathwala mntakaba ezanto uzithetha that zinemisila Yes, nandizazi ke mna ke zanto ezanto ingathi ube ngathi ngumthandazeli uyazifuna ndandizifuna kaloku uthi kwandikhupha mna yeah uSimeze ume yedwa urobhozele wena yacaca uba hayi lo ngowekingdom yeah like mhle nje bona bazenze bahle watsho umntana watsho nje uSimeze esisilungu esingaka hayi emveni koko waqhuba wathi ndamva xa ethi I thank you athi yo waza ke ngokenye itishala ke sala kwamenye itishala apha ifaka isidanga sayifunxibe kahle yavele yathi molweni ndithi hayibo yathi Nkosi kum like and yandikhathaza le nto letishala uba wayingakhumshi yona wayingakhumshi ngoba le nto kuzonyusa istandard sabantwana yathi Nkosi khona abantu abafunde amagama abangayiphiliyo le nto uSimeze yena ndiyomenza ukubana yinto ayiphilayo futhi akayinikwanga kube ithanda uyinikwe ndim njengoba nandikuxelele phanda soloko ndamfonile Simeze kuthena abanye otishala abangakhumshi uthi uSimeze abaphina ndamsendela ivideo wathi hayi andazi kodwa yandicaphukise kodwa Inkosi yandiphendula yathi ndinogqirha bamna abangahanga bopasa iPhD njengoba nawe ukwazi uphilisa abantu ukwazi uphilisa abantu ungazange wakwazi wahamba wayofundela bugqirha umuntu athi exakene nento nathi nami undifake kule nto ekingdom bakhona nabantu abakhalisa igita engayifundiswanga bakhona abantu abenza izinto tata ibe yicalling yakhe nje yebo so Inkosi ithi ke ngoku idinga abantu abanjalo because aba bafundisiweyo yes ba right because but Inkosi ifuna abantu abagenuine bekingdom yakhe abazokwenza izinto belidwa yiNkosi and the angels yes so hayi ke because kule nto ayithetha intoba njeba kuthiwa itishala ngumfundisi ntsapho I don't think people understand the concept of umfundisi. You are not only going to teach words, you are going to motivate those kids. You are going to look at them, see them when they are sad, learn them. Bafunde besengena egethini ba uva ntoni. Ungumama, you are a friend, you see them noba bathethanga babone ba kwenzeka ntoni. Awutithi qha, utithi amagama. Umani ubenzela parables. Uba wenze into ethini mina ke I had a huge experience. I'll tell them stay away from drugs. Ungasitshayi iziyobisi. Suke emakhwenkweni. Into ethile ihamba kanje. Ndiyaticha ngapha ndiyafundisa ngapha. So le ndithi umfundisi that means ungumfundisi. Ngumzali. Hayi ngiyabona impela ungowe kingdom. Awusuye lo wemali because kuba nomehluko manje owemali uzela ukuthi ngizokwenza nje 20 mnathi noba ningangafundi ni right mina nge20 yangena imali yayibo yeah there's a difference between a talent and a gift. I-talent iyodwa i-gift uzalwa nayo akho mntu wama wathi kutitshwa kanje kwenza kanje uzuthu I just stood there and did it dalidwa moya ngcwele miracle. Yes. Ngifuna ukuthi la ndawo yenansika. Okay, tata nazomfonda azomphinda nawe wazocela ke nguSimeza again. Singicela uniphindele la nto kaRafael. Isimane sincokola ke qho. Athi sometimes afone lila ningamva nobuthini athi ubone umuntu kwathintini. Enqolo uSimeza ndimvathu uma ndi-stressed mina namali. Ulime ngapha uyandihlupha akafuna ufunda kwesasikolo sasezilalini. Awamamela amaphupha wami tata akawayawa ignore. Ubani wa ignorance ngamanye xesha ndizixela uba andizumxelela tu because akandicaciseli uba athethe ukuthini uyandiyeka
kodwa ndibuye ndimze ndizomchazela. Okay. But tata kaloku mna ndingomuntu onantsika amaphupha. Bengincedwa ngutamnci like ndike ndibabona abantu besithi ngicela untolikele ndifumanisa ubana hayi andikwazi but liyazitolikekela ke elinye ngelo xesha. Yena uSimeze ufuna yonke into ayiphuphile noba uphupha intakumba igqitha ndimxela imini ngentakumba yintoni intakumba itheni igqithe ephupheni lakhe. So ngokuya nina ndibe ndingayazi ukuthi ayiSimeze khawuma. So and then ndithi Simeze be ready awuye university wena. Ingcaphukisa ke loo nto tata. Yeah. Nami inkosi itsho kum nami ndiqonda uba ayisuka like mna bendifuna ke naye esikolweni because ubuya ne-distinction ndithi at least noba ndim ndodwa iqaba ekhaya. But uSimeze I know that yena unayo ile nto yokubana angakwazi uya esikolweni. But inkosi yathi akazuya because nalento endifuna ukuyititsha abantu ukuthi into yokutitsha yonto eyokufunda yinto endimnika yona ezalwa before abe khona umuntu ndiyamnikeza into azawuyenza. Uthi the reason abantu bamane bephuma emisebenzini because bakhetha izinto abangabanika ngazona. Ba misplaced. Kufana nasemtshatweni. Right. Athi uThixo ethe thatha uSiphumeze wena ukhangele umuntu eyebrows ezike nenantsika nempumletho umsha uthi for instance definitely so. Akade akusinguye lo. Uyeke la dixa bemeke umtshathi kanti ubomi bakho because inkosi yathi umtshato andifuni ungena ke tana kwezinto bendikhapha uSimeze. But inkosi yathi umtshato it's a calling. And yasikoloda ukuzochaza leyo party. Uyasikoloda. So mamela hayi tata hayi yima uzondenza abantu babe bendilandelela. But yes. Misplaced njengoba silapha ehlabathini. Misplaced omnye ungugqirha kodwa kanandaba nabantu because if ubungugqirha ubuzamthatha umuntu enjalo umbeke esifubeni because uyayiphila le. Yes. Omnye umbone bana naku kononhlalonhle ngaba bendithuka pha. Babendithuka pha mina kanti zange ndibe nginonhlalonhle kodwa abantu ndandihlala nabo ndibathatha ezitiphini ndibachuba amawele wamakhumbulelo esithi uma wethu sisi ndawachole etiphini. Yes. Ezihlelele eziplastikini wakhulisa ngokwami nawapha amagama ngokwami. Futhi lento yokubana bangakhali yayisenhlizweni yami ukukhala komntwana ingathi kuphela ilizwe ngathi kukhona into uthi xa iva ebhlungu ngathi mangabikho sikhalo samntana okhalayo. So ufumanisa abantu bafundile banezimali ninemali apho nikhoyo but aneziphili ezintweni izenzayo nifuna nje ukubana uthi hayi wethu kuthiwa ndifundele uba yi-technologian ndazi izinto zenu bethu nami ndaphuma indaba lesikolweni but akuthiwe kukhona umsebenzi wokutshayela athi angena kulaa msebenzi wokutshayela ukhaba abatshayelayo because akafithi. Yes, akusiyindawo yakhe. Ayondawo yakhe. So ndiyamxela ndithi Simeze awuye university wena inkosi ithi right le ndawo kwangoku okwale Period. Okwale season. Hayi season engathi ndiyathathwa yonisa ndithi awuyi e-university ndamshiya. Yeah. Hayi ke thula nganithethisa azobuya zephupha iphupha. Esisi yazi bandithe ndisetown ndabona umuntu enempondo. Thi unobetheni sisi ndithi besiphinde siqoqe ngokincoko yethu sibuyele kulanto. Inibonisa inkosi isibhedlela. Indawo ithi phofu le ndawo yi-Raphael's Hospice. Okay. Le Raphael's Hospice ngicela manje imlozo wangugqirha kanti nguye. Ithi uSimeze kwafika abantu abasebephelelwe ngamandla because naye besephelelwe ivelu kulento yakhe yokuphelelwa. Uthi but nangogqirha wesitofu ukuthetha nabo nje. Yes. Akhulume nabathetha amazwi. Ndamxelela ndathi wethu ayike wayizoba ndamchazela futhi bana kuzawuza abantwana mhlambi abane-autism i-uniform yesikolo sakho ngu-purple and yellow because ndibonele ngelosi ninikeza la wayizoba iphi incwadi but ke wayezobile but kunenkinga ke tata uyabona xa uthi xa the yenza into wangayenzi usathane uyangenela anika umuntu ayenze ngokukhawuleza ayimoshe. Oh, anikeze wrong. Usathane uyayazi into ekumele uyayenza uba ukuthwe tshata noSiphumeze ube ulibaza uthi ndizafuna ukumjonga uzawufika othunywa ngisathane namtshata angena abaphakathi Khona ngeke usamthola. ungabi samthola
uhambe ngokuhamba udivorceile uthi udivorce yabona indaba yomtshato yona it's a deep thing ngondingatshatanga futhi ndiyanibona ubana nihleli nabantu abarongo niyazama because nikhetha i-types intontono oculayo kanti uThixo anganikeza nje umuntu othuleyo okuhleleleli nje ngomthandazo okugayida ngomthandazo wena uzazi wena ufuna umfazi onempumulo etsolo newive bethe emqolo onechopso omhlophe oliyelo bone ongekho njengami khona beke wanithuka ke tata naqoma yona obunganthuka mina ndiyazazi bandintoni like into zikaThixo lithizo likaThixo ukhethe into ezibobudenge yeah impela ukuza lumkise amehlo ezilumko so uyabona into ye career plus nendaba yomtshato ifuna ibuzwa kuThixo ungavela unduluke nje uthi hayi suka usawasmile kakuhle ndiyamthanda hey nekukhokhela make nenze umzekelo simazi ka ume nawe ngoku ekuthethe mina ekuthethe mina ngontombazana bese qedile isiphumeza ogqibezelake thetha lento kodwa esaliqedelela le okay yakho yes like lento bendithetha ngayo into na ye career nemetshato yebo yokuthi inkosi ithetha nami ngomnyaka ithi khangela uJabu umqobane uJabu umqobane obani itho ngalotata ndithi itho ithi inkosi kum khangela uJabu umqobane endimnamazi oh okay ndenze lento yami yozingela lento nandiyenze eIsrael manje uzondizingela abantu ndide ndofika kwenye inkonzo ke eseThekwini eTuzuma laqala cawela tata sozondilibala uyeva mandibalisa izinto ubume kuyo and then ndifike nditsho apha yes ndithi ndifuna uJabu umqobane caba abantu bayamazi uJabu umqobane but bayana ngamehlo abade bayitshubintithini kanti ndizawuhlangana nefamily yakwamasondo bekho sisothile apho ndaziyo ekuthiwa nomfihlakalo masondo yes usizomfihlakalo abeseleni memela kwi whole night prayer kudala ndizingela njoba ndithi kunotata umfundisi othile owaziwayo othandwayo endamcela ndamncama kwathi akabona kwathini so umfihlo waxela umamakhe uMamaneli ba hey one mema kule nkonzo yentombi ndaya kule nkonzo yentombi xa ndifika kule nkonzo yentombi ndabe kanti ndiyakhumbula mana hayi lo mama ndiyamazi kanti yena uyandazi ba kwafuneka apha kule nkonzo ndithethe isiprofeto abantu baphuma bahlala ezimotweni ethi abafundi ba wandibuza la mfundisi wathi ungubani wena ubungathetha phakathi kwethu who are you ubungathetha nathi uzothetha ntoni nathi nebandla likaThixo uyintoni xa unje ndathi ke mina ke nenkani ke ndathi ndingunomtha thunyiwe yes bacaba abazukwazi ukhonza benganikazanga ithuba loba ndithethe hayi ke baphuma bangandifuniyo bemkaphandle bamamelayo abanye besithi ndiyaxoka abanye besithi ndiyathakatha abanye but kwakhona basizakala kulapho ke umfihlo ninye into bazayithiwa ngikholeka abandibizayo and then ke kanti bayamazi umqubane and then ke kwacaba umqubane lo uyafumaneka ngowase Mhlabi Yalingana oh ndacela uTata Matomeli uyombona uTata Matomeli Yes. unkosikazi yakuba wasinikeza inamba samfonela athi uTata uyathetha nguye nyani hayi ke senza i-arrangement yokuthi siyofika khona pha hayi safika nyani uTata wabuza ubonguye uTata umqubane wathi ndinguye futhi ngumfundisi oh mina ndabe ndine message ngosayithe mandithethe naye uTata umqubane uTata onkosi yami mntana yetata abantu bakaThixo bayathanda uhlanganisa nezinto ongazaziyo hayi ke lo tata uyacela uba ngumprofeti kaNkuluNkulu andizuyithetha ke lento because le ndizawuhamba yofika kodwa ke ndifuna ukuthetha inhliziyo yami today that bomama ndini abagana abefundisi sanukuzicima izinto ezinike abayeni beni because niyabenzakalisa ndayithetha lento ndithi wayazi lo tata wabalisa istory sakubana inkosi yami yamhlangula eligqirha ehlala phansi kwamanzi so inkosi yambiza ndabe sithi inkosi buyela kulento yobona kwabe kukhona ihlazo lenzekayo inkosikazi yakhe yokuqala wayidivorce yes so wazothatha lesibini so ke ngoku kunzima wethu uqhubha ibandla kodwa ke ikhona inkosikazi yamseki nemali oh yena kanamali so ke izinto ze hayi ke yathi ngosimseke banzi inkonzo esizana yes eneneni benza inkonzo esizana ebengafuna usigqibe isistory usimeze ngeke ayigqibe lento because benifuna ukwanda kule nto enzoyikhuluma
okay ndabuyela ke ndathandwa ke apha futhi ndabuye njoba inkosi ndatata masenze ke lemvuselelo inkosi sithi izohlangula abantu yenziwa ke lenkonzo unebandla ekuthiwa iShalom Mtontoni Ministries. Okay. Ndabuya ke then ke safika sakhonza la sakhonza kuthe sisakhonza ndishare inkosi yandinikeze ilizwi ke elikwi Exodus naziba ngu14 uthi misani nilubona usindiso ngoba lo mkhosi eniubonayo wamaJiphutha anisayikuphinda niubona naphakade. Yes oko ke mfunana nishumayele elizwi kule andazi why ithi inkosi there is a war nje kodwa sukufocusa kwilento kwimfazwe focusa kuThixo. Yes. Yaseyathi inkosi kumbiza abantu abathakatha abangamagqwirha. Natsho ndathi othakathayo ozazayo bawuligqwirha apha makese akwezamntu. Ayike yaphuma inkonzo funa naziva ndidanile hayibo inkosi wayi. Andiphuma phandle kwazi omnye utata kum. Wandikweca. Ukuteketa ke utata ndizombiza ifana ke. Kodwa ukhona usekhona. Abanye abantu ke bazalwana khona abantu abandibuza etata bana waye abanye ubachaza waye abanye ungabachazi. Endibachaza njengomama lo wakhona uThixo loshe kunevi enandikusendeleyo uyakhumbula apho wayechaza khona abantu abarhalelayo ukushare khona abanye abantu abangathandiyo ukubana kuthethwe ngabo njengomama kaPhapi angafuni uba into yomntana wakhe yaziwe because la mama ikhonza. So mina ndithetha ngabantu abawilling otherwise kwabe kuthiwa siyaya kubo besingaya door to door nibabone ngoba ingathi ngoxa ndithatha ngabo ndiyaxoka ndithetha into engekhoyo kanti xa ungathiwa makuyiwe kubo ndiyabazi namakhaya wabo. Yebo. So ke ndawatsho lo tata wathi mina ndinenyoka ndayothwala eMamboyi ndaze eMamboyi ya. So ndiyacela undisize inkosikazi yamayazi lento. Ngixela utata uMqubane. Hayi ke utata uMqubane savuka saya. Waconfessa ke kwayiso siphithiphithi but ke danyathi inkosi yatsho le nyoka ke tata inyoka enesila senkukhu yabona inkukhu. Yo. Inengelo lenkukhu. Yes. Ekseni yavuka ithi phindithi. Enze ba onyathelayo. Mhlambi uba une ibamani ilaki zabantu that wena oze apho uzoceliswe kuleyo khumbula yabona lemizi ingena kungekho rich kuyo uma sibe nekuseni uyathunywana before nesikolweni amanocela iswekile once anyathele pha akusekho yakhe. Yo. So lenyoka ndiyibone niseza ndimbuza utata ayibo tata athi yiyo hlekiswa ngumama ke ngoku ngoze kuthethwe ethi nkosikazi yam ndiyaxolisa lenyoka tata wawungatsho athi ndiyakuthanda nkosikazi awundithandi tata but ke waconfessa bethu notata and then kwafuna sihambe abisithi inkosi ke lenyoka izele Yo. izele ebuhlanti hamba mntana uMqobane ngumuntu okhoyo mkhangeleni bethuni because niyakhangela mkhangeleni imbuze ngalento. Sanyathela lamaqanda wayo sadumba unyawo samnyama unyawo lonke but ke inyoka yona yahamba baba right. Into ebendisifuna ukuza ukuthi ekuhambeni kwethuba kwacaca ke ngokuthathi andazi ngizayibeka kanjani tata lento ukuthi ukhona ubuthixo akubize and then wena ungayiboni ukubana uThixo ufuna ukuhlanganisa nabantu mdala utata ujabule kum. I think intanga kamama 62 61 wezo age mina ndimncane ke but ufumanisa ubana lo muntu ahleli naye uncomfortable because uyayazi bana uhleli ngentsulenya apho ngene ngenye indlela uzodestroya in fact. So umuntu ozoncedisa lo umuntu ayibona into ihamba uyamanipulate uyamcaphukela. Yo la mama engandithandi in fact ndinelishwa la umama umpostilekazi no Dr Bishop ikazi abangandithandi because of mina nyane ndiyibone into uThixo xa ndithuma uThixo emntwini uyangixela bana imeko yakhe ke ihamba kanje. Ngoko abone ngokungathi lo tata uyayiva lento endiyithethayo ngokungathi ndizomba ufumanisa ubana omnye umdala nakutatam kodwa uzofumanisa ubana kunomfazi omisinkentshane sokuthi uzothatha indoda yam wena sanusihlukumeza kuba singatshatanga bomama umpostile asifuni madoda qha sihamba ngendlela uThixo asibiza. Ndikuxela batata asahlangani ngonotata
but the last time endahlangana naye ndalila tata esithi indodakazi yami kubhlungu because andisazazi noba ndintoni ndingumuntu nje because ngoku akanamali and imali ivela ku-madam deficit lo ngoku akazukwazi ukwenza izinto zenkosi because uba uyenzi laa nto awuzuyenza into ethile so wasitotshwa ke kukho amadoda ashumayela asetrongweni phumani kwezo trongo bethunana msentsho kwaba bangekatshati ke because idivorce ayivumelekanga yazi baye kwenza kanjani but aba bangekatshati sani ujonga amashiya neempumulo ezitsolo nemali nomvuzo nentontoni because nizongena emadini uyithi inkosi umtshato yona nto usathana ayisebenzisayo ukudestroy abantu destroy ifamily ukudestroy abantwana destroyeke ufumanisa ubana kukhona lo muntu owuhlala owuthi xa uthetha naye izinto kutyhileke ungekacingi ngendaba omtshato tata kodwa ngokukhona lo uvela athi uthena ubane ekujonga kanje uthena ubane uzokudestroy ufuna uhlale kulento kuyo so kukhona ke bazalwane lento yoba utshate okanye ungene kwi-career ethile kanti usathana ufake etrongweni awuyiboni nalento oyenzayo uyangcungcuthekiswa uyeke nokokutitsha omnye uthi ndiyatitsha kodwa ndiyatshaya andiseli ubuya nge-20 imali seyiphelile akayazi noba iyephi it's because ayondawo yakhe Misplaced. i-one ke tata into encedayo kulaa nto kukuthi ayikho ke bazalwane mna andifuna noba ndifuna nizawuthi akasiphendule nibanintsi kakhulu kukhona into ethiwa ngumuzi okhanyayo tata uyamazi lo tata ethiwa ngumuzi khanya ngiyamazi umuzo angaze ngambona yeyi lo tata undenze ingxaki lo tata wasabalalisa video akhe nje yes uthatha ezi video zethu azisabalalise ngoku abantu bazibone etata kufika abantu WhatsApp wam noba yi-500 umphendula umuntu uthi xa ubuyela kowesibini ufike sekufika ezinye phinde ufune ukuyoqala eqaleni and enye into bazalwane andifuna niyazi ezinto nizikhulumayo zi-spiritual zifuna uku-attendwa spiritually ingxaki zenu so ifowuni iyakwazi umuntu iyadraina ifowuni funeka uyiphathe ifowuni uhlale phansi uthandaze ube nexesha nenkosi because ezinto zenazo zizinto ezidrainayo ezifuna usombulula so bekho amaxesha ndiyibeke phaa ifowuni because ndiyaziva ubana ndiphelelwe ngamandla otherwise endibafumeneyo ndikwazi ubaphendula but ngoku abantu baninzi kunakuqala lo tata ungutata umuzi ekhanya ngicela ukungayisabalalisi ke lena because uzondenza uba abantu bandilandele so ndifuna ukuthi kuni bazalwane ayikho into eza kunceda andimfuni mna umuntu ozawuthi ucela uncede besithi ndiyahlalisana phuma apho wamkela uJesu I know it's not easy noba ndingakuthandazela usathana uyahamba umzuzwana aphinda abuya ndithi usekulanda akuthanda ukuyo izaba nzima ke ngemeko yakho because ukufuna ukulanda okanye usekubeni wena ufe i-one into sindiswa uphume bazawutsho abanye uba ndive ndibuza ubana wena ufuna ukuthandazelwa uwamamkela uJesu because i-one that solution enayo anayo enye tatam anayo tu yoba ndithi mhlambi ndithi thatha isento uyifake phansi kwecarpet okanye uthathe i-one into ukwamkela uJesu and then get at least ingxaki xa unoJesu ziyasombululeka because nawe uyakwazi ukuzilwela rather than uba uwazi ubana uthandazelwa ndim funeka na ukwazi ukuzilwela mna ngela xesha ndandithwetyulwe ba umama watsho ngenye wathi abanje ngumani ufa nje ndakuyeka uba usindiswa ndakuyeka nabona uba yeyi uba andithandazi apha ndizawufa apha ndazimela ngokwam nditsho ngokwam ndithi Sathane awuzuza apha kum ndiyakholwa so uSathane ufuna i-authority kwezo ndaweni kuzo mayibe into yokuqala into yokubana nibe noJesu namkele uyamkelana uYesu in fact azikho ingxaki ezisombululekayo ungenaye uYesu bakhona abahlutshwa zizinto benoJesu kodwa zona ziyathandezeleka ezabo izinto because bayakwazi ukuzithethela so ilento ndithi ke bazalwane uthi uYesu makabe ngokuqala empilweni zethu iqiniso and then xa unoYesu uzayibona into uthi xa kubizela yona futhi noba ayikho lo ifunayo oyibonayo ubuthi xubizele yona uzawuyazi ubana mandingangeni kuyo because uThixo anganika ngayo yona because abantu bayatshabalala kwezi zinto abazingenayo because befuna imali
ufumanise ubana ufuna imali but uyadistroyeka because awukho secebeni likaThixo. Yes. Hayi cha, siyabonga kakhulu sesinomtha ngalokho sosishalela khona kukhulu. Yes. Kusafanele uzokuchaza like ke manje step by step. Kodwa sikuzwile, siyabonga nje nalokho kushilo. Nada ndikhape umuntu ngoku. Yebo, and manje ngokubuka isikhathi futhi usisiphumeza ngesakwazi ukuthi siqedelelele. Lena Ithi usisiphumeza aze yedwa eze esebuya sesiqhubha. agqibezele. Yebo. But siyabonga kakhulu nje ukuthi umkhaphile wafika. Siphinde sibonge nje buhle lobufakazi like inkosi inabantu bayo kwiKingdom. Okukhomba khona ukuthi kahle kahle kokufanele umuntu nomuntu amamele ukuthi uNkulunkulu mina ngibizela ukuthi ngenze ini. Ngithi mangiyoba iphoyisa ngoba vele yilento engibizelwe yona. Uyabona? Khona ngizoba yileli lamanyana. Hayi le. Lokuthiwa kuyisithuba. Ongathi kuthengisa drugs kodwa uphoyisa. Uyayibona indaba. Sikuleyo nkinga nje ingenxa yokuthi abantu bagijimisa imali. Omunye wadonswa kwathiwa hey kuyaqashwa lapho hoza. Uyabona nje Imali umholo yethu. yes but buhle kakhulu ubufakazi enize nabo ngendlela esimangaliso. Ake sivalelise nje okwamanje mina ngisasho ukuthi ushilo wathi umuntu akathatha uJesu. Yeah. Hayi ke bazalwane mina ngicela ukuthi ndiyabonga bendingazange zokhuluma. Bendikhophe inkosazana le. Athi ke kwathi mandikhulume ndiyanithanda. Into endiyifunayo kuni thandani uYesu. Amen. Yamkelani uYesu, thandazani. Amen. Ayikho enye into engenye. Fundani izwi. Sanokuthatheka zonke i-teachings ezikhoyo emhlabeni. Fundani izwi. Ngoba sebanisela sibebuye sithi mina kwathi nithi ndiyanihleka ke but okusalayo ndithi thini connectani kumoya ongcwele nive uThixo ubuthini nawe kwenza into zenu zizohamba kakuhle. Akunandaba noba usebenzanga xa uthi xingekathi uba yibuze into yakho. Yes. Because uzawungena entweni kanti uyofa kanti belingekafika ixesha lokufa. Inkosi mayinisikelele ndiyanithanda. Amen. Sesiphumeza. Yes. Awakama zokugcina sesivalelisa. Okay. Into ebendifuna uyithetha into yokokubana ukuze ufuneka wakhe relationship nenkosi. Yes. Inze buzokwazi uguidwa. How do you build a relationship with God? You build an altar. You pray. Nobu yosela, nobu utheni. You wake up and pray. Yes. Prayer ibe lifestyle yakho. If you make prayer lifestyle, zonke izinto ziyazenzekela. Yebo. Like I said, I quoted, seek first the kingdom of God. Yes. And all these things shall be added. All these things shall be added. It starts in the seeking. Yes. Then ke ngokubuka. So funeka ngoko umuntu afune uYesu adecide ba akho umuntu uzakubeka izandla ba utyiza yobisi uziyeke. You take a decision. Zange ndiye mna rehab. I took a decision that I'm no longer going to smoke drugs. Hayi. Masibuya next time soqhubeka lapho ukuthi wayithatha kanjani ne decision sokucover nje konke lokho. Kulungile. Sayibonga Nkosi. Siphinde sinibonge nonke emakhaya, inkosi inigcine nje inibusise nonke. Sinithanda ngendlela esimangaliso. Asiphinde sihlangane futhi ngomsayo wenkosi uJesu Kristu kwivideo elandelayo. Amen. Amen.